Todo parece indicar que el motor funciona perfectamente. Arranca sin dificultad. El ralentí es estable. No escuchas ruidos extraños. Sales a la carretera. Durante los primeros kilómetros, todo marcha como siempre. Pero cuando exiges un poco más de potencia, algo cambia. El vehículo tarda en responder. Sientes una ligera vibración. Luego aparece un tirón. Después otro. La aceleración ya no es uniforme. Es como si el motor estuviera perdiendo fuerza por momentos. Miras el tablero. Y aparece una advertencia que nunca pasa desapercibida. Check engine. Conectas el escáner. Y el resultado es P0307. Muchos pensarán inmediatamente. Debe ser la bobina. Otros cambiarán la bujía sin hacer ninguna prueba. Pero la realidad es que ese código no identifica una pieza dañada. Lo que realmente indica es que el cilindro número 7 dejó de realizar una combustión eficiente. Y descubrir la verdadera causa requiere mucho más que reemplazar componentes. ¿Qué significa el código P0307? El código P0307 significa Cylinder 7 Misfire Detected. En palabras simples, la computadora detectó un fallo de combustión específicamente en el cilindro número 7. Este es un código OBD2 genérico. Puede aparecer en prácticamente cualquier motor de gasolina con 7 o más cilindros, aunque es mucho más común en motores V8, V10 y V12. A diferencia del código P0300, que indica fallos aleatorios o múltiples cilindros. El P0307 señala exactamente cuál cilindro presenta la anomalía. Sin embargo, eso no significa que el problema esté únicamente en ese cilindro. Muchas veces, la verdadera causa se encuentra en otro sistema del motor. ¿Qué es un misfire? Cada cilindro necesita 4 elementos para producir potencia: aire, combustible, compresión, una chispa fuerte en el momento exacto. Si uno de esos elementos falla, la combustión deja de generar la energía necesaria. El cilindro pierde eficiencia. Y el motor comienza a trabajar de manera irregular. Aunque solo falle un cilindro, todo el equilibrio del motor cambia. Por eso aparecen vibraciones, pérdida de potencia y un mayor consumo de combustible. ¿Cómo detecta la ECU el P0307? La computadora no observa directamente la combustión. Lo que realmente monitorea es el comportamiento del cigüeñal. Después de cada explosión, el cigüeñal acelera ligeramente. Si el cilindro número 7 no aporta la potencia esperada, esa aceleración disminuye. El sensor de posición del cigüeñal detecta esas pequeñas variaciones. La ECU analiza esa información cientos de veces por segundo. Cuando identifica suficientes eventos anormales provenientes del cilindro 7, almacena el código P0307. Todo ocurre mucho antes de que el conductor perciba claramente la falla. ¿Qué siente el conductor? Dependiendo de la gravedad del problema, puedes experimentar ralentí inestable, vibraciones del motor, pérdida de potencia, aceleración lenta, jalones durante la conducción, dificultad para arrancar, aumento del consumo de combustible, olor a gasolina sin quemar, explosiones por el escape, check engine encendido. Pero existe una advertencia mucho más importante. Si la luz del check engine comienza a parpadear, el combustible sin quemar está llegando al convertidor catalítico. Y continuar conduciendo puede provocar daños muy costosos. ¿Por qué es tan peligroso? Cuando el cilindro 7 no realiza correctamente la combustión, parte del combustible sale sin quemarse. Ese combustible llega directamente al convertidor catalítico. Allí continúa quemándose debido a las altas temperaturas. Las consecuencias pueden ser muy serias. Sobrecalentamiento del catalizador. Derretimiento del núcleo cerámico. Obstrucción del escape. Pérdida severa de potencia. Una reparación de miles de dólares. Por eso un código P0307 nunca debe ignorarse. Principales causas. Bujía desgastada. Es una de las causas más comunes. Con el paso del tiempo, la chispa pierde intensidad. Y comienza el fallo de combustión. Bobina de encendido defectuosa.
Puede fallar únicamente cuando aumenta la temperatura del motor o durante aceleraciones fuertes. Eso hace que el problema sea intermitente. Inyector del cilindro 7. Si entrega menos combustible, la mezcla será demasiado pobre. Si gotea continuamente, la mezcla será demasiado rica. En ambos casos, la combustión deja de ser eficiente. Fugas de vacío. Una entrada de aire no medida modifica la mezcla aire-combustible. Cuando la ECU ya no puede compensarla, aparece el código. Baja compresión. Puede deberse a válvulas quemadas, anillos desgastados, pistón dañado, junta de culata defectuosa. Sin una buena compresión, la combustión nunca será completa. Baja presión de combustible. Una bomba desgastada. Un filtro obstruido. O un regulador defectuoso. También pueden provocar este código. Sensor MAF contaminado. Cuando calcula incorrectamente el flujo de aire, la mezcla deja de ser la adecuada. Y aparecen los fallos de combustión. Problemas de sincronización. Una cadena o banda de distribución fuera de tiempo altera el momento de apertura y cierre de las válvulas. Como consecuencia, el cilindro pierde eficiencia. Diagnóstico profesional. Un diagnóstico profesional siempre comienza obteniendo información, no reemplazando piezas. Paso 1. Escanear todos los códigos almacenados. Buscar códigos relacionados con combustible, sensores o sincronización. Paso 2. Revisar el freeze frame. Analizar. RPM. Temperatura. Carga del motor. Velocidad. Condiciones exactas en las que apareció la falla. Paso 3. Inspeccionar la bujía del cilindro 7. Su apariencia puede revelar problemas de mezcla, aceite o sobrecalentamiento. Paso 4. Intercambiar la bobina con otro cilindro. Si el código cambia de cilindro, la bobina es la responsable. Paso 5. Verificar el funcionamiento del inyector. Escuchar su operación. Medir su resistencia. Y comprobar que entregue correctamente el combustible. Paso 6. Buscar fugas de vacío alrededor del múltiple de admisión. Una fuga pequeña puede provocar exactamente este código. Paso 7. Medir la presión del combustible. Una presión insuficiente puede afectar el funcionamiento del cilindro 7. Paso 8. Realizar una prueba de compresión. Y si es necesario, completar el diagnóstico con una prueba leak down para localizar pérdidas internas. Error muy común. Muchos observan P0307 y reemplazan inmediatamente la bujía, la bobina, el inyector. Pero el verdadero problema puede ser una válvula quemada, una fuga de vacío, baja presión de combustible, un conector eléctrico dañado, una distribución fuera de tiempo, desgaste interno del motor. Un diagnóstico basado en pruebas siempre será más económico que cambiar piezas al azar. ¿Se puede seguir manejando? Si únicamente existe una ligera vibración, debes revisar el vehículo cuanto antes. Pero si el check engine está parpadeando, detén el vehículo tan pronto como sea seguro hacerlo. Seguir conduciendo puede destruir el convertidor catalítico y aumentar considerablemente el costo de la reparación. Quédate con esto. El código P0307 significa que el cilindro número 7 está perdiendo combustión. No identifica una pieza específica. Identifica una condición que debe investigarse cuidadosamente. Y encontrar la verdadera causa requiere revisar. Sistema de encendido. Sistema de combustible. Admisión. Sensores. Sincronización. Compresión. Condición mecánica del motor. Porque una combustión deficiente en un solo cilindro puede alterar el funcionamiento de todo el motor. Y una falla que hoy parece pequeña puede terminar convirtiéndose en una reparación mucho más costosa. Porque en carros en las vías, los códigos de falla no te dicen qué cambiar. Te muestran dónde comenzar un diagnóstico inteligente. Y comprender esa diferencia puede marcar la distancia entre una solución definitiva y seguir reemplazando piezas sin resolver el problema. Si sientes que esto es para ti, y quieres seguir creciendo, aquí abajo te dejo un enlace donde puedes seguir aprendiendo aún más.
Solo necesitas las ganas de aprender y dar ese primer paso. Te espero adentro para que sigamos creciendo juntos. Y si este contenido te fue útil, suscríbete y activa la campanita, porque en Carros en las Vías no solo te explico cómo arreglar tu auto, sino que te enseño a entenderlo. Aquí no solo reparamos autos. Reparamos la forma de pensar sobre la mecánica. Nos vemos en el próximo video, hasta la próxima.